elimu na bako na basama ngoyo rena magana tume sana gotuma magana ngabiaza limo wanda bitingo kora igakura aganya yani igwete nga anonda getemba sibeyo imbangentereye erinde karota kora ti emere meyirare emere moyanya sae telikorara serie taria Yesu paka idio kagetengo tai yote abakoreka nyasaye gagotuma omaraika wetera se bagiyota kagereti emere moyanya sae akoreka Timotheo ya kabiri inye ebimungo 14 ori ogosoma saba ndori wanje tekona kugira gire mirimo ye kanisa to tiga gokorere keagu kerikwa etu asenjera yo bani ekereke ondo kia bagaka ya kubekere tama boko etera somoika ekero bari kuri area bakarora bana yora nyare koterie kanisa nayo uranyare kura hawa sae nayo uranyare kura hawa ngina nayo uranyare kura haba divinda ege ndubikuru kuwa nacha ni retention nayo uranyare bagatebanga muweke ukabekwa nande waikire azota tageti matemba aroje ngana wanyeleke mbugie kanisa kaeli melda ekiaere elimelda tanje tikona kagenda chitua ngotokare oraigore kanisa naende namanye tekore na kinsa ndo oike kanisa tosago tenena ngelmara taracha neke mungu ekyo Biblia akaranga totiga lakini abade mbara abona to ikiri mwaka gatiga taja bakora kende gesa chore tu naende takumeti igaide anje ntabade abadi banjore eine mechando yabo naende kororo yondo okora luya naende abasauro naende sokunya koiwe ndamwamo ekara abande batengo morayo kyombegete gaki nyasa omotumire ogerire kyombe kyabokire oigunga nengenta ekyaganya le mufwani ayensauro yara saure karota utyago togigwe igakue banga delitimo amobete amubwateranye nyasi lakini nyasaye oyore nyasaye iriye indire litimo lya betarani enyasi niriko mobeta ngonkina bateba naye onya kwa ino mirimo ya nyasaye nyesabere naende nyekore asobwegeno haleluya iwa sababu nere yagarete memega chaka gwatananwa kero monta kaewa ona kaewa vitali bibere ona kaewa getali akemo ona kaewa vitali bitano ne kiagera ekewu kiaye kitaranto yo makaewa isano ona kaewa bibere ona kaewa irenga eyemo otoko ewa omo ikogo tochora kulingana nebyegu byaitu na bire ora woko kubonda kuna garara bano ya kurusia mbere bako sangereria kanisa baka 10 tayenda kurusia ne kiagera etaranta yaye na beko genda igo iwo kita tagotewa Musa igarare kanoko gambe bina buweka yagira isabia romo wanya ine tata nkie ko koraiga ngani kiagera yende ebina bire binge wana kire kisodasia 18 verse 13 gotirimboka ngani kiagera ebina bire binge ine yabetereria chetrote Musa iga baga delegate kabage ni wana gori ga ni wana tindabaro ngira kini ke bariye bari batai bueti be yere mota agwa mota para mota no okay ego Musa agatebi gwabage aye tigabaga mbere na biriye bike ayoga ambe biriye binene byabasinyire nakiya ko aratobwate pasta togatwara abe conference station union osenjena roki naende to oja se kanisa roko chache twara barisia togatwara batikoni abadikonesi kogenda byombe buna bire bakekia abana nere sababu ora se gwachorinu tema koranye kyombeke onyoyo rengo mwako hero oraire naye takurara dangari chinguru chumoika chigotumie erinde gweterasa asore ekyombeke keboka sekretariya Yesu ibubona madarau agocha abakorinto entangani 12 bakorinto entangani 12 ebihungo 12 nonta etetasome gutirimboka
na kibuno mogororo yamo ara no le bime binge na ebi mo yonsi yo mogororia na nya bire binge ni go bire o mogororo yamo na boy wana kristale na ki Indu tuansi tukabatiswa tukabomo na yamo na nya tulaba Yahudi koso tulaba Giriki onya tulaba Sumba koso tulaba Sibore indu tuansi ni gotwa inyonse tiwe omoiko yamo na nya tulaba Sumba na nya tulaba Giriki na nya tulaba Yahudi onya rekanere muna kikanisa kia taoni okonyoranye kanisa ibo ya Rosiri wetera saba menyi ngabano nonya abande baraba machobe bande bakababa girango bande bakababa basi abande abanyari bari omoanye kero bari mere kanisa igo bakoro kwasi erietari kanisa iyo ngana intwe nabo omobere bo bwate bime binge nonya naye no biroche ngabano wetera se bime bi yani kimonki yo kere kiengenjo yeye gongi nda ta teva kimoke yo kera tari kende ngae to wena tiko mo moroita la ene ke kimo ke tongire kiziake la ene ke go pare mere mo yaye kende ke ta yare go kora kige ta iyo tiagara na kiya tonge tu kemo panda ra to go soma na ki omo vere tori ne kimo ekemo orende ne binge onye oko onye okogoroko gateba ekyagera nje tingi okoroko tingi obuwa mobere ine igo tikoli okumobere asenge nje iyo na onye ogotoko gateba ekyagera nje tingi yiso nje tingi obuwa mobere ine igo tikoli okumobere asenge iyo onye mobere bwensi oba eriso ango koigwa ngaikore onye bonsi onye bonsi nogoto angoko okonyonka ngaikore kurenda wana nyasa obekire bimo kera kama somobere bonarigetie kurenda onye byonsi biba ekime kema ango mobere ngayore one bimo ne binge bire kurenda omobere no yomo eriso tiri konyara gotebia koboko tinko ganetie osomo tweto konyara gotebia magoro timba ganetie kurenda kobwa mone bimo biria byomobere bigo kagerwa ngatibiri ne kinguru nigo bigane ibyo komwa nebi mobiri byomobere bigo kagerwa ngatibiri no gosika twabye iro gosika kobwa naye bimo byaito bitali no buya nigo toko biboya buya kobwa kaike 23 bibiri ate abana ki ogoto ngoko nyara gateba nganje tingi yobuwo mobere naene onye no kogorongo konyara gateba nganje tingi yobuwo mobere bona bibirie ko boringa onye bimo byonsi biwono tu ango konyonka ngaitware koba ngendo kige konyonka onye ji mobere bwensi ora kimiyoro ango ngendo kikyare gotara ngendo kige gotara igomoroje kere kimo nge bwate sababu gosenge bwate sababu mwana ende mbiri ke toko hanga biwati sababu kuna bana ngore boli naki egete keranza so gotoka tokiale kere to omwali mobono rekere to ara osu no mwana iga okiara jengo hano otonko goko ngunoko lakini egete kenabo kero ase sababu ekiagara karanya sage tongete na madenge sababu na korateki pero kuna bana ngo nyorora basaye bani tire yoge ebikororeri ebibira bingo tugumire kyagera pensi bingo akwero lakini yelikuwa yarabya nintimwe yani webange karanya sare ko bitonga esababu ya korateki ayabuna mwanya wazara huko na ki jo alena bira bya ko tunge okagana wacha korongo otange vumbi akare vumbi ya irukirega ngendo kitoko tumia komiana tali yale lakini kwa romo ndo nintire okolire akire pensi ligare buja otagete guye tonga mwetari wana yasa gutungete ngonkirare goteba kere kimo ne kiengejo nabo igo kere department ya se kanisa agento ki engejo bari konesi davengejo
abateri na bengejo abategereri na baramu akibali yali oratera abantu babere baho bategera ibone meremore orarandi arorende bantu batayo kurande ligo mbona abone meremore aro igwa kingo ikagire kiki kambi urabona kitoligereti kwani oranga kara abantu bakwanda asaba gari bagoja kurara abarimu babana bakwanda ligwa kujima agene kehora kujaya bajakera koru bagoja Mera lagi, ekambi yese gokorwa, bari mu babana batayo, ekambi ine komburiti. Bari sibara manyege ntekuya, ekero bago see off. Kwe go bago te bago, ona maganyo manana, ona maganyo renaki. Amoke. Lakini wonsi ne chimikire ngababa. Echa ngeibe ko sayemo. Wonsi na baba reira. Na endo isa komori, kero monte department ya le kwegeri onyene iya abana. Na babana bago te bago na intue anyora na intue ayato tungetie. Ora wali mu babana okuga karabe ka nonye no yonde. Chiguko be kienge incho. Ande na wako nyora nga nonye department ya basae. Aya kala karabe ko yonde ga karabe ko mwana oli wo yonde nonya ndete. Ila agoja kokwane. Yani ngero teri yangincho ego chore rumonto koyera buya. Lakini ana odonya batabanga basae na abana na bwe kanisa ya aliriri. Bono tiganda ateba iga. Onye kwa iru modikones. Owa nene. Manyanga na nyeno modikones uwo moerio. Nere wakia kokwa. O modikones. Na eno nyoto kuegere binto. Tiga tuegere tuensi. Erinde ye kabanga nkwaruara. Emero ya nyesa erote base korara na nuruarete. Lakini umonda kwa guburai. Obo ikansera buweka. Yana batari buweka nisa. Igama nyetenga yoi kubandi kumoridio gidisinya gosoka oyo bachori rukomo oro jigochanga tigana ara bwata igaende kotu akonoza basukuru ndara teriga magana aitaracha nane mo ajacha diya arure yoyi kyagara manjo gitare ngaini diya arure yoyi kwa iwo materio manana tena kana kirango bana banyesae eyoyi rinwete ngandiri bya inuma kimori wete Oriorwe yoyi nane najate naje kurwe yoyi mo usianga musuwa bantu basi bano tiganga tigabo ona kusuka kuchimagega otika ngongita tabateba kero mondo asike department yoyonde abalisia bagambe bina binene ekyala bwo neki chairman ano mate abalisia gasiabo noko manyanga kerekyombe nkagendererete Taliyo morisio kwenye baba updated. Yani okona kote buma ete ndogete morisio nkeriga. Ndogete nkeriga. Oma ete ntu agenda buko kirigiti, ima ete gote nkwamanya. Bako genda, bairona, baja komate. Taiba na ene noare kanisa. Ayane chairman. Ekoriye ikere department. Kwano yenderete, ne yetage yenderete. Bora wana sasa wa skuru. Bangina mbali kogorese. Nki batali kogorera. Ekera agorire aikira se kyombe ego kya batimaya kwanya naba kakabuka bare kyombe ekyo abako maite kwa maite ngabagira bali kwegera eseni bono ko kubako na komete ngomongina ayeto kwanya kotosomerebu bara bago chatiriane eseni basi bono mongino nyanga ndoche ne bukungo nyara basoma yi ngene mono kotugutera 100 bara butika bagore eseni ngena basomera gentoki kera basomera yimu bono mondo tigaewe naende taguisa nekanga nyare baise kwa kunyara tigara ewa Biblia wote wanga nteme bono nyenya sawa kote batoma teme intungi totali kote amero muntu torore gosena kore kakinara jakere wali bako chorwa ogira omuntu ndo ono kemere mononye nebere nonye netato ekyagere mere nyenya sawa telikorara bono nae tagwanje kutige mere nyenya sawa keginga isebe Bora ko nyorore muntu nabaro murayumuya especially abarai babana buruiro umburaja abasomi bujaiga aro abana abarare tekari ande sangana babe kuomoga aro abasomi abana buyo bateringa abana banyasae nimbari bako iwera ekero bako tomuna magokoro bako minyoka ekero banyorire njira omonto takete kubatuma bako minyoka eyo babekere tabaye kahiu abo badenga banyora nyokoro batumira na gyokoro wato gotoga omwana wato amate ibata no iwane na kwa batirenga njabano ko batamarakane basi wano mwana hawe denga ngina kola botome ogotomara kare ngako batwa
lakini eno gochaga igoteba abana toigwere ora usinywa ki na ababoka bakoigwera eba bari koigwera okwabo morai kabe error model haleluya kabe kioro kererio ana baro mongi abatabia bana aro ekaraba kisangi bani to bagoje kotokwania obokima bolitu atigareri ubakaigo twasanga na barabo into baise kabara ngiki lakini yarekera arugire akorangerio mwana yamis mijoko moja moja njua janda binga kikiaitera maraya azerigira ngotabio beke kabati njuga bwangu omwana oyijanga ki na mabera ne kabati raleka nkicharusie kabati ralijajigoita esiya mahogo garasa raoragire nana to buotinyo ko yore gwata ngo kwaragi ngagirire ya bale ke nyureke mainje gwate jida ranko aho nanja kenya ne ya moturi o mwana yora garage okora oruwa bwesibyo monu oira na nada ko sori yara no yo mwabara karo bisikira njuga cyanga kirina bata byeziri no cyo zibati njuga bwango kandi njune kiranya oyo ijane kiranya anza naura girige kibiki bono orega aja bana bari bakoire mwabo kikoranya hare konyoro kwata birenga kwaragira lakini ya sabato ngakiara teria ekara togo ikaka tosanga gentoki umatera bana bamanye hare bakoire na baki batebinyira nga mama omwalimu ominto ekara aruye akorangeria abana baye atebanga na magozo bakora obaho bokima digina agenda nasyomerie turisa narorage njabo kuragira ona abana abakomanyete iyo manyire igokorire ki otihire bono gokona gojangarara no baraka ko nyamuna gojangarara pago korai bote bono gojangarara lakini ndao korane ngao yani ngana yote nene to bongiti lakini gote abana baba se kungitia ngongira goteba onyene karo kwa bero morai gutuno bwa bangina ta komo morai okorire ngo sai go kuminga na baya baigo rende pore bono rende tokore ki takomo morai oyo monta akueru matigamo erese mejanda yana gosena konye bosemia kwabo morai akometenga intiraki onye ndo morai ga aratiga turateba nje bangana itinkore mere tinkunyara pi ono mondo ja kwibonga onyo yo gosome buku kana ngata kunyara ngakia senkinya gesabusa wasa liyo ngima womo kabo monto yo rira mariko akakwa rira mariko akogokonya kwa manyanga omuntu ogojijoga tebaiga igoko batebigentugete ogojorega bamatebigentugete abange babarai ni tutore bikwaso ekiare bintu biruta okoranka igo monta kuri yetanga baba tigera abaigo bana yagia na bekarigo na indi oye keremensio kogenda igoro igorira rigoro ne yabusa kono mubwekana mwasinya ni no monto libebe mwasinya ni pi wagandi roba kone libuna wana turi igwera wanyori na abande bazinya teteri ibebe nkiora abate oroje tonya ariko batebi bakoriana nyo mondo libebe mbobe ora nyara ariko so ame ibungo birengeta mabebe oso ameki ekyara na yori otanga ineri ibebe wala jana abo rabo mondo women ministry tariko sibangoko tago sibaigoro neika yawa tabanga kingo kyo maete esa babu iki gora tena senge chiko biara nonya no me dele kare digo chiko biara chiko siete ekero kia biara kia por amagena go como atanera ere no ba yore o monto karo gatera zibaji ngaka yani singo ko chiari chingende bakachia kora pi ana go chetini into abarwani go moneno yore no kowa deira yo korwana morene vive vano monene na tokoye oriete iranga iwan korwane sevi koruka nonyene kanisa segine kometeki nero wano wetero buraibu aho ibaratu asomete kimungi abatebanga nabo kanga twagenda lakini abantu baronga kibagotokora abago tuwaloia obode kana nenkera bamenyete bana yari rabo morayo gotinga kisegi gosono morisi kware watinge segi chuma ende saba tokume naye kwa kwa matangazo ande kwa teranga ala ya sana kwa niga sembe ori kware gotinge segi nare mugia gogo ande bono chiwe mo me watanga eiwenka obona nane nyewenka alia segi yari yari tigalo
inori ngere so mwanya lesieri oba kiomo na kwa pare dini dalinga wade ba mario go botantari no mana na mario eba wade ndilikwa mate winge iwarari omurayu munyasigi omurayu munyamatusi gokwa amurire kurama yokurama pakese ya chuchuba erinde bario kuraba bona gaki orai no mokongu ande batora baraibanga tata nikora na Abrahamu toko na kuamererania tobwatenda mwa sabande ego chigoikariria no meti ya bere irange go matinyi kome kwa abantu bakona kabe bikundi na into tuaba kuna bono mwako etobwata wachari kera abantu babwato monto babegete mosyo na into kanisa tuagana kera abantu babeko monto babosyo bono ndare boriga embere ya Nyasaye yari gotoka nkoritoro musara anga abantu ngoja bale kanisa anga abantu bare moyaro ekiagera musara toyo lakini yesegina kie segine ndoro tiga torore ora yeruwe bande yeruoti Nggak bisa mengaja, kok saya ngomong aja saya ngenjok Jawa ngarere kurseting kok are. Bilang ngari mau bega ta? Iya. Apa tero kuno ngkol ku ama nyanja ka sono ku mues. Apa tero kuno ku ara. Apa tero ku ngkol na matiri sigisi. Apa ra mu ya tera mo mo ikere. Wono mu ku tu na ko to mari ko ekora tera. Gong kita tera. Naya ko kamu murayu muororo abarai bande mbare batari ko nyara ko konyu akarota kete ko mokoya ngi to kurita ete ko kora nche karona ara kirikiri asese moyana nche do nche ngange ko ba ngo ko wa danga sikekero go raudi enje ndo ke ayati go mo ko yara anya wo ko joru ma ko joru jam ekitari ndo honte no ku are karo joru ara ko agota jore nje na jore tu pero yo toro chinga ni saine onya to isane geti aya ako soko tige kanisa aye ni te bune nda yo mo ate na mo tukere tukime ko koroma o jikuringa na tie ya ndomera ko bwata ume akire moina bwana nene na bae ni te lakini yo morai no yo kururi baga o iwuzi zichaba ndo bayakora ado morai tari yo tanga wengi wape na bora to akajikura bak abantu bagwa kachikura nonye naye nabolire cyo karanga hase bagwa kachikura gochi omo cyanda bakobe kubwate karana mariko lakini kwa bari barenga banjire ora ende bari bande twenge iru baro to chiko cyabu omo rai no yoragere te kurwa sa mariko ekerege ndogete kego etiku gosege koba ako tabanga karana tiganda some ke hungo ekarana akore o some ke hungo tumanye kwa kachikura ekerege hungo ya somirwe ondore kwa imu 19 ekara somire omondo tanga inge kangara wana ronga rugorari lakini kubwate kana mariko buna na igure yesa nare koronga mbobe iho morai wekabo yoragere te kurwa sa mariko oyo oriete buku iho etu ebuku akaria Ezekiel mana yale Ezekiel isate ke hunga te mubaka bitano akaegwe buku akaria erinde ko yaikanda ebanza uno boke ekaraza uno boke yani ekamokonya naye koriete bukuyanze te uno boke ibaho konye situation iboko mayanga aga ingotene nango kwana ibongo kwana ABCD into ndambo kigento gete ekiagera ngo kwana gento gete naji gusariyo musangerekana arongo tenena kubate karabana na ibure bakora amereranya igongo soma kibungo gete erinde geto subore kora yoragere de gura samari ko tariyo yo ko imagine abayanga enga turaisa kora gento gete na banya koba tora ara kora kora inde kira yare kana to akora magoso ane to ko saba mabe rangi boro kyare ngo oragirete oriete buku ora ro ko morai nana na ere kyombe kya yage ko gendera bona na ko ko bu kyombe kusine kya bangina tabun karasi kyombe kya bangina ge karasa oro morai lakini yoto ma tino nyana bangino ko anga mbarenga oro morai mu ministry ngaya lo kadise ingo ni da bangina mbarengo kora ko titiri babora kambarenga baro bangina mbarenga basaja baba tali woje kanisa
Otemire ekiagera abange okonyora akora abantu atamatinga mbali ngabakora teki adventist mene nugo okay kanga watene nire abaga kokora hase kyondo kyao bali ngabali baraka saba oyo abaga mwezi tenena abaga waliko nyamura muri wera tenena ke saba Are 19 Oma tena komoria kangora sekere tanale komori bono kotan komori mune manika Igon kita ita koteba kero monto ikaranza kero monto amanya banta kora anga barenga naenda amanya ngachingwandi akora ngai ngori kyaba kigete amane roko nyore bwata ngori yenye etanyo keriyo nyansi ne gaya butoro tine aseti kare tite komoro kanoriwa oriyo monto mongaini okoye bwata ahitoro kanori nere butoro te oja mesi erori ya mariba oya borokaniria bibilia gotabanga ki abarai babantaba babachuarire echichi abunegete mbakora tiki aya chirikire nchara mbakora ngaki nga ande bibilia danga bakuerage nga ibakuerage ya kero yosi kebo chicha igobe chale onya neri bari yobocha ababa danga toete mejia basiki yosi abaira ne tamaga tikabara bakuja ana ubaira na bono tokoreki Dana konyora ko sino muraiwe ke yorete abatanga rasi mama so mwane egia ko tere rasi ma abanto bare ke yoro batatu bayiro nete magaga lakini atanga njerasi ma nane mwana to jakera tabu atiri yanda yoyo Biblia tebanga kirikire njaramba kikareti barabo kirikino ro kibare ko diri na kyo akonyora tumanyaine omonto ko konyora bako oritoroje nga ariye kero ngero tora ikaranse twatebanga esabatebocha yotango korera buko kirigitie kadisa ekyagara morochende na bwato bakoni ometero ko konyora ko kimoino tyabanga rende igotoko jakoracha tora akora kurwa mugaso tumanya banga Tosa vile sabu ya sekere 34 yonsi ya tokonya buna toko korurai. Na ende kero monto no morai. Ele no chori me ye kanisa, ele to chori ayo soronga sioro mokere zito. Oyo manyeri ngari ya sae. Ayo no morai. Bana yo yari Ezekiel 33. Eke wunda kama kuturimboka. Tebyo yore semo, motebi ngoko sarie sabato ne vive. Motebi ngeko korani kebe. Lakini ane ngacha konyoraiga. Omondo nare ekeroko motebi kikirime ya Biblia muometio motu unenkara barabara 29 ekebunga ekemo Biblia gotebanga omonto kona gokutamba sokoronge igwa kotaiko igwa Biblia gotanga nasirigwe mo basokano akongetie libati madara ya karanga mangano zitu akwana make bantu baiwera ayande abatika ngakwana gati jwikibere kwara kire ende taganda guchabu omondora wako chokoira na menya buna amenyete ekyagere kinkirimo cyando ngongita tabateba kokwa egwekyombe ko base kokegira kokwa egwekyombe oyetera sore ekyombe kegekine kokwa egwekyombe takorire bya babara engera bagwesoka orengera inga no bongo bwabo nabo bongana Mondo naro kora kuana buyanga chago oterwe yanga to oteruntoki igona bora moyi njagwe soka okage ngata ko nyara ko comment lesson kako na ko ngo comment yale wa choro to imubeti yani olmo choka bako ko jago kora badanga tiganda ara menta no nyeto ngati baba na bo iri baba kara usiri ende kara mentire we wa bantu be kara sala badanga oyera bano kora ngara igwete lesson yake Akia karo materi o matera unga ganera gatinina kuana i ngaro kuwezani wewe mondo ko kuana buya ko ni ndira naye kikwana wateba naye kuana bana toko tena toko saba igwana hata ke tobo ndo ya kuana ihugu ke nabona kage ngatai huete kende nabona kage ngakazi yaje ke kuweza likutara iwa kende lakini nabwateri ngana ko kuana likonyo yo mora sekombe haleluya Takoranga ringa tabu atigenda gokwana. Nane tawo dimo no naye bana tena naye. Ke. Bana tia tokoj. Tatoko korurai. Tokorurai tu isanigetiga ki e department yeringeire. Ne yenge ncho. Ne rona rochi gunda nyare goeta somo ika.
tukayanga tosa ka na ngutoka na diki tori aye watererie egetarike ryoire genda na kira kyo oche oyara bwate kyaye ne chinguru oya bwate kyaye ne chinguru oya bwate kyaye ne chinguru na nje bwate kyaye ne chinguru ekalise yene endera losote ko enderera ndo kende kego salio morae transparency and accountability yani toko kolege ento barikata iyo totali gosomerwa toko jigosomerwa toko bori ngabwe sigwa so mabori ndo jenga tora so mabuye abana roje kanise yaro tiko no sebu ati mechango mingi irata ke transparency iyo lakini kae karera atware yo mbekende yo sio nyene sabari tware kwa nda yabangina dikala ntonse dikachibesa teba kibasa charu jinga naiga cyatuma kire jinga naiga cyaherire twakobesire ose cyatigaire haleluya tawa teba ngatika kona kobora boria maswali mata maswali muna ina romo kona kobora boria aruara iteke ombe aye ndora abori bobe ndota gade koma yaki injaisa nete what next ozo wanadhaniwa no yana se kwae otogo etinga kwa na tolo karagento vete kibasa tokoru chinga naiga to atevinga abantu tole kwa yanza rasiri abantu baruro 25 na ande baruro kibasa chinga naiga wano kibasa chitigale chinga naiga no nyene ikisitika tokosia tigato teba ninga twalosi ikisitika ya moja to ni bono toja goikaranza tuwaoni ikisitika 30 chikoreteki ekena kikego yani abantu babo chikoyeri wanyore kwa ya jagete ne chinguru ono nguru chikoreteki ekiagera transparency and accountability tibiyo nje bibiyo tabia se tabo kia second king isi ewa tena ekero renovation ni wani bani renovation ayo mokwanga renovation ni wani kobarera bibiyo tabina ka church are kobarera kanisa ekere yatago kire abantu bare korete ibintu bakaraide bakandi hunga byoisanire naende bibiliya wonkani ngati bare kobori hunga iye gachatumeka iye gachatigaire kiagera ababarae igo bare kwegenwa igo bare kumayunga meremo bagokora neyo wegenwere arontu wacheto katika mangana ayo tokachaka maese abantu bategete kiyaza kanisa bari bakora usiraza baturueso bamanyenge kine kie kanisa naende baturuego chamoina enchogu kimanyuwe kine kiense erinde gakoria otabautiza ngekine kie kanisa nekine kie gentoki na bange barirechi imbari toko na korireki nge bano kiario mochio nyarebe kende nkeyorieti na sengencho kiweza kie kanisa na kiago tumia wegenderia Biblia wadarima yasaya gawo otiga kwara tirimboka satari yake naende kwara ranga baminto kwara gende kiasi omanya okobeka saterere wakanse elida bantu bakobanga ikibono kiaba echie kanisa kikoremere marari ne echiao kikoremere monka lakini uma zoko nyaji kanisa jirikinde echitari kiwera jirikinde omonta akogenda asomo gachi atabyo mo gachi ngae karangeri busarasini nda ayo sukunoloji ya iweru njandete na yole kya karoni njandete oya bujiga za kie kanisa ekare kanisa eteketeko kora kende kwa ngombo ajo jana karatiga ATM yana hoya ege sibaya karatiga ma deji azane ngi koira olorimo ne kya garamba kobeza ne tekibesa kono ngoko na kokora kana kokora lakini umanyanga matokeo na kore teki igogo komo murai obwate segi inyora aba Israeli bake murunga neria Musa nda mwamu ya nyasa egacha bagasira aseroro ne quiero querer yo asetore waro mwakuminga okono kwai
agatero kongoria matera ita manene mwana okoro agatero kono okore ande kuruwe to mobara dirida da dikora na biramba kana kwamera na Musa na yana moro murayo kana kwamera na abande ukona koleka chika mukunji ukona koronga magega wana kuyo murayo binera ekaro murayo gate batokoreke kwaronga magega wata bekinge koba injetindo chiko senkebe ala njetinkayo we bagoja abande kubenkare bagomanetie bagateba ningeki ntoko kora imurika bona ayenda tarikora na Abiramu Biblia gateba ngase ngenjio yenda mwamu eyo ikamanoka bagakora ngaki materi uriyo gateroko no kore asa matera yitamo oro manana tikaba sisenie ero manana tokonya gatawa koro urayo tunyure ngano bwa Nyasaye tari boli toko kora chika cheito tari boli toko kora sebiobe tari boli toko kora nos lakini tunyure ngano urayo tu airwe ejinde ko etera setore e kanisa ya Nyasaye kine aserie tari ya Yesu. Amen.